Ити сарсыарданнан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги көрөҕүт, саха сатаабата суох биэриитин. Ыытааччы мин Аина Романова, оператор Андрей Асекритов. Бүгүҥҥү устар бөлөхпүт айар уустар креативнай индустрия колледжын учууталыгар Октябрина Никифороваҕа ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Онтон бүгүҥҥү биэриибитигэр Октябринаны кытары маастар-класс көрдөрүөхпүт уонна кини айар үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Октябрина, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Мин преподавателинэн үлэлиир колледжпар буоллаана бу основной предметтары үөрэтэбин. Ол эбэтэр рисунок, живопись уонна декоративно-прикладное творчество. Аха. То бэйэм туспунан кыратык сырдатар буоллахпына, бэйэм Сунтаартан төрүттээхпин. Бастакы үөрэхпинэн дизайнер одежды буолабын. Колледж технология дизайна бүтэрбитим. Онтон 2004 сыллаахха Арктическай государственный институкка киирэммин художник-график, художник станковой графики идэтин баһылаан, бу бастакы үөрэхпэр кэлэн преподавательнай үлэҕэ киирэн күн бүгүнүгэр дылы үлэлии сылдьабын. Та колледж бытаат оларын колледж креативный индустрия айар уустар диэн буолбута быйылгыттан. Так, Дьэ айар үлэҕэр киириэххэ эн уруһуйдуугун, бу прикладной искусствонан дьарыктанаҕын, олороттон биирдии-биирдии сиһилии кэпсиэх. Та основной туохпуна бэйэм художник график буолар буоллаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына тон бастаан үлэҕэ 2010 сыллаахха киириэхпиттэн ыла оҕолору араас конкурстарга кытыннарабын, студеннары. В основном ити научно-практическая конференция «Шаг в будущую профессию» уонна колледж ыытар Fashion Boom конкурстарыгар кытыннарабын. Ити икки конкурс в основном икки направлениенан кытыннарар оҕолору. Аксессуар уонна коллекция одежды ол эбэтэр таҥас коллекциятын тигэллэр. Оттон бэйэм буоллаҕына хоббим диэн бу натуральный кожанан хынньалаҥ били үлэттэн тас кэмҥэ дьарыктанабын. Ана студеннары буоллаан ол иһин бэйэм тугу хатыырбын иһин биир киллэрэн биэрэр буоллаам дии. Ол биир туох бэлиэтээн аһыахпын барабын. Оттон ти конкурстарга кытыннарарбытыгар наар студеннар миэстэлэһэллэр, үһүс, иккис, бастакы миэстэни ылаллар. Аха, ол курдук биир Третьякова Таня ДПИ-ни бүтэрбитэ кини. Ювелир киэнин бүтэрэр сылыгар төрдүс курска үөрэнэ сылдьан НПК шаг будущий кыттыахпын наһаа баҕарабын диэбитин иһин кытыннарбытым. Иккиэн ото холбоон сүбэлэһэн коллекция оҥорбуппут. Ити ювелирнай. Ювелирнай туохтары, симэхтэри. 2019 сылга кини НПК шаг будущий профессию кыттан бастакы миэстэни ылбыта ити коллекциятынан. Ити интэриэһинэй баа коллекция. Формалара да араас дии. Тарахаларга да көрөбүт уонна булаана уол кэтэр манык запанкатыгар да көрөбүт, суумкаларыгар да көрөбүт. Ити барыта латунь туох кимиттэн оҥорбута. Барытын бэйэтэ источник вдохновения диэн тонючалай таха туох это киниэнэ старый город Бучукускай киэнэ. Ол иһин коллекциятына там моя история диэн моя история диэн интэриэһинэй баа коллекция диэхинэбин бэйэм оттон иннэ ювелиркар буолбатах косторезная эмиэ киэргэтиилэр бааллар ол эбэтэр мамам муоһа да киирбитэ иннэ тайах да муоһа киирбитэ уонна ити цельнай буоларын курдук бэйэтэ эмиэ таҥаһым бэйэтэ эмиэ тикпитэ уонна ити наһаа үчүгэй үлэһин фотосессия оҥорбуппут эмиэ биһи колледжка үлэлиир преподаватель Данилова Виктория Петровна түһэрбитэ. Көстөрө буолуо хаартыскаларга. Онтон бэйэм буолаана художник быһыытынан араас конкурстарга кыттабын. Сылын ахсын ыытыллар ити Дьокуускай иһигэр очно кыттабын. Республика үрдүнэн международный конкурстарга буоллаана онлайн конкурстар буолаллар дии. Ол иһин онно сылай кыттабын. А так үлэлиирим хаҕана бастаан үлэлиирбэр бу маннык журналларга мастер-класстарбын таһаарар этим. Хатан журналларга уонна булана Далбар Хотун журналларга. Бу маннык араас бу Технологията биир бу сумка игин оҥорорбор. Ити сиэп хаппар диэн эти били бастаан сотовай телефоннар кыра этилэр диэн размердара. Ол иһин итиннэ кыракый маннык хаппардартан хаҕаланан маннык телефоннар улаатан истэхтэн улаатан иһэр. Онтон бу маннык үчүгэй сумкалар буолан тахыптара натуральный кожаттан. А так бэйэм били художник буоларым быһыытынан хим биир маннык туоҕу уруһуйдары киллэрэбин һэ. Ону били дьоннор буоллаана үчүгэй оҕуруоннан киэргэтэллэр дьи. Аха мин буоллаана уруһуйдуубун уонна бу маннык тимиринэн киэргэтэн кэбиһэбин. Ата роспись. Аха, аха, бу мантыкаҥ акрил буолар. Аха, барбат краската. Үчүгэйдик маны ыһыахха ин тутан дьоннор били чугас аймахтар бар игин оҥоробун. Бу ман икки хос буолар мантыката кожата форматын туттун дьэр. Иһэ таһа натуральнай. Аха, уонна бу түмэхтэрэ били латунь серебро да гынахха. Бу туоҕун оһуордарын значениетын тутуһаатыын сахалыы туоҕу орнаменнары ин ити мандарус киниэтиттэн ылааччыбын. Ата сүрүн хайысхан графика диэтин Станковая графика. Ити уруһуйдаргын көрөбүт. Тыбытын уруһуйдарым көстүөхтэрэ. Бу холобур турар уруһуй буоллаҕына студенны сылдьан Москваҕа практика барбыппыт, онно ити цветная литография диэн печать на камне тааска түһэриллэн оҥоһуллар. Уонна бу туох көрдөрүөхпүн баарыбын, бэйэм били кожанан оҥорон, маны шкатулкалары эмиэ оҥоробун. Маннык основата тимир буолар. Маллаах иһит. Маллаах иһит, аха. Бу эмиэ аймахтарбар оҥорбутум. Аха, уруһуй акрил эмиэ барбат. Уонна бу ламантыкаҥ туох өр хөрүттэ туох да буолбат эбит. Кырдьык отон тимир буолан кини модьу уонна бөҕө буллаҕа дии маннык илиигэ даҕаны ыйааһына биллэр. Биллэр. Барыта тиэринэн. Бу маннык тугу аймахтан туохха заказтааччылар Урууларга. Урууларга уол дьоно кыыс кийиит кыыска маннык угуналларыгар. Аха, үчүгэй баайы араас өҥүттэн оҥорооччубун. Халлаан күөх да буолуон сөп, маннык теплай да оттеноктарга буолуон сөп. Онтон ити билигин хахалыы эрэ буолбакка диэн дьэ, бу маннык эмиэ пенал суумканы оҥорооччубун. Буха стильгэ буолан тахар. Аха, бу маннык сылабырҕастардаах, буха стильгэ майгынныыр. Ну, кнопка гынан, уна кытаанах кожа буоллаҕына уже били бээтинэн барар. Халыҥын барыта биир халыҥнаах тугунан оҥороҕун да суумкаларгын? Чараас буоллаҕына икки хос буолар. Халыҥ буоллаҕына бу бээтинэн барар маннык. Эдэр кыргыттар туталларыгар үчүгэй. Бу ынах тириитэ буолар. Ынах тириитэ. Выделкаламмыт уже. Кожа, кожа атыыланар дии сахабулка даҕаны ити центр кожи диэн маҕаһыыннар кэннэ атыыланар. Бу барыта эмиэ урут оҥоһуллубут сумка. Имитация вышивки диэн буолар буолла дии бу сумканы. Акрил эмиэ. Акрил. Бу уруй эбитти. Вышивка курдук көстөр бастаан көрдөххө. Ыраахтан ато имитацията. Өр бааһырытта эмиэ сылдьар үчүгэйдик. Көрөөччүлэр билиэр ханатабын биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Бу тахсан турар WhatsApp нүмергэ бэйэҕит ыйытыылардаах, илдьитэрдээх буоллахытына суруйан кэлин. Ыйыппыттар, хаппардар көстүүлэрэ оһуобай, атыылыыр дуо диэн ыйыппыттар. Заказка оҥорбоппун. Бириэмэм да суох. Аха, ол иһин ити аймахтар бар, иһин чугаччымна пароҥааччыбын. Аха. То бүгүҥҥү мастер-класспытыгар киириэххэ дии. Бүгүн бу маннык ыаҕый оҥоробут. Дьэдьэннэрдээх. Аха. Ото бу манна обязательно маннык дьэдьэн эрэ буолбакка, сахабыт сирэ араас сир аһынан баай дии. Ол иһин буоллаҕына дөлүһүөн да буолуон сөп, дөлүһүөн буола өссө маннык хивэккиитин көрдөрүөххэ сөп, интэриэһинэй отоннорун дии. Уонна сугун да буолуон сөп, туох отон иһин арааттан. Ото бүгүн биһии буолаана маны дьэдьэн оҥорон көрдөрүөхпүт дьэдьэннээх гынан. Уонна бу хаамай кыраһыабайы диэн туохха хатар биликини объемнай маннык элбэхтэрэ маннык көппөкөт диэн. Аха, оннук курдук. Так, биһиэхэ мастер-класска наада буолар. Так, клей, основной бу ПВА, канцелярскай клейинэн туттааччыбын ПВА. Уонна момент клей надо буолар. Оннан кыптый, влажная салфетка, ручка, ким туттар туох резак, онно туох линейка. Уонна натуральный кожа наада буолар. Өҥнөрүнэн. Сумкаларгыттан хаалбыт тирии ордуктарын барытын туһаҕа таһаарар эбиккин дии. Особенно бу основатын оҥорорбутугар билигин да бу маннык төгүрүтэн били ордан хаалбыт туохтары туһаҕа таһааран маннык араас тугу манныккынан диаметрынан аха диаметрынан кини хэттээн тымыатыр аха уонна бу маннык күббэ биэс таҕастаах тугу кырыйан уже били тас өттүтүн оҥоробут аха бу маннык аха заготовка буолар маннык буолар буоллаа дии билин клейдиэхпит аха оччоҕуна кини маннык буолан таххар аха саҕалыахха Бу маны ыллыбыт. ПВА клейинэн. ПВА клей олох үчүгэйдик тутар. Оны маны кытыытынан отон туохтуубут. Влажно сухойканы ылан кэбиһиэххэ. Көрөөччүлэрбитигэр көстөр гына манна кырый ыраастаан бериэххэ. Аха. Маннык такыдыытынан бартынан клей кутабыт. Ким кистэнэн туттар кистэнэн, илиибинэн Оскуола хото даҕаны бэйэтэ оҥоруон сөп буоллаҕа дии. Туох даҕаны кини оҥорорго чэпчэки. Экологичный. Түбүктээн кэбиһэбит. Онто манна араас халыҥнаах тирии баар эбит. Онто манна кытаанах оҕус тириин талыахха наада таһыгар. Халыҥ оҕус. То бу ман инньэ уурар туох Инньэ уурар Хас биирдии хаһаайкаҕа наада. Оннук ээ, оннук чуолаа ыарыйа буолан тахсыахтаах. Көрдөрөн эрэбит. Маннык онтон буоллаҕына били от күөх кожанан отун оҥорор буоллахпыт дии. Тугунан кырыйаҕыный бу отун били тохтор баар буолааччылар дии били кытыылаах кыптыйдар барытын биирдии Маннык бастаан маннык туону кырыйабыт онтон буола отун буоллаҕына бу маннык кыптыйынан ылан от форматын ылан кырыйар буллахпыт маннык гынан аха араас уһуннаах гына бу кырыллыбыта маннык буолар эрдэттэн бэлэмнээбитим билигин маны ылан сыһыаран кэбиһэр тула өттүтүгэр киһи оҕо моториката хайдарыгар олус наадалаах дии саныыбын Онтон бу дьэдьэннэрбит олус интэриэһинэйдэр һээп. Эн маны инники эппитин курдук, миэхэ эппитин дии, бу тириини сылытыахха наада диэн. Плиткаҕа даҕаны сылытыахха сөп. Уонна чүмэчи уотугар маны кэрэнэн тутан, пинцетинэн тутан эмиэ оччоҕо кини маны формалар. Уонна формата кытаанах буолун диэн Төгүрүйэн хаалар иһигэр маннык кожугун биэрэбит. Иһин бөлтөрхөйүн иһигэр. Уонна били бастаан бу туйасок маннык оҥоһулуннаҕа дии маннык ыаҕайа онтон хейтере маннык туох оҥорбутум шкатулка эмиэ э бу шкатулка улахан маннык эмиэ шкатулка мен улахан баа инньэ уурар эһиттиибинэ маннык эми оҥоруоххутун хеп диэн көрдөрөбүн Табаны мен инньэбин да уурабын саптарбын инньэҕин да уураҕын хаптаргын иһигэр угар буллаҕын дии Оннук. Хайдах баарар били киһи фантазиятынан оҥоруон сөп диэн. Ото өссө салгыы айар үлэҕэр киириэххэ ким уруһуйдуугун диэтин ювелирнай туохтары студеннары оҥороллор. Онно өссө туох таҥас коллекцията баар этэ ону кэпсиэххэ. Таҥас коллекциятынан вот иһин биир таҥас коллекциятыгар аксессуардара натуральный кожаттан үксүн буолаллар иһин биир киллэһиктээх буолар иһин таҥас эрэ буолбакка киэргэллэрэ эмиэ натуральный кожаттан буолаллар ол курдук ити Лыткина Саина фэшн бумҥа үһүс миэстэ буолбута эмиэ көстүө көрөр хаартыскаларбыт баар ити коллекция туһунан Ити хэштег 22 диэн коллекция 16 сыллаахха үһүс миэстэ ылбыта. Ити fashion boom Ити манна буолар күрэхтэһии. Биһи колледжпыт ыытар күрэҕэ. Интэриэһинэй баҕайы эдэр оҕолорго наһаа туһалаах. Били коллекция айы үөрэнэллэр, кытта үөрэнэллэр. Били бүтэрэн баралларыгар. бээлэри уже самостоятельно коллекция айар буолаллар буллаати. Аха, те Лыткина Саина коллекцията эмиэ барыта аксессуардар, ол эбэтэр киэргэлэ уонна суумкалара барыта натуральный кожаттан оҥоһуллубуттара. Уонна таҥаһа буоллаан эмиэ натуральный лен буолар. Ол иннигэр ити Кларова Лариса кыттыбыт үлэтэ баар буолуохтаах. Маны илин кэбиһэр оҥорбута натуральный кожаттан. Уонна туоҕа ойуута буоллаана Сыдьаайдаан Куо диэн олоҥхоттон кини маннык серия курдук эмиэ аксессуар оҥорон иккис миэстэ буолбута шаг будущую профессию ити үлэтэ көстөр буолуохтаах. То ити курдук элбэх конкурска кыттыбыттара оҕолор. Оттон Дьокуускай куорат эрэ иһинэн буолбакка, киин куораттарга кытта сылдьыбыккыт Шаг будущую профессию бастаатылар даҕаны кинилэр Москваҕа Москваҕа баран кыттан кэлэллэр эмиэ. Дальше уонна атын да Санкт-Петербург диэн куораттарга кыттан туохтарга тиксэллэр буоллаа дии чиэскэ. Онтон дипломнай үлэлэрэ устудьуоннары үөрэтэн дии хайдах буоларый бу дипломнай үлэлэрэ мин үксүн дизайн одежды дипломнай үлэлэргэ руководительный үлэлиибин лахсын ол онно кинилэр була коллекция оҥороллор биитэрин ыарахан били маннык сложнай буоллаҕына биир иккиин модель оҥороллор билигин эмиэ ити оҥоро сылдьаллар Онтон үөрэх бүтэн диплом туттарыыта сигэнэн кэллэҕэ дии. Интэриэһинэй коллекциялар оҥороллор. Уопсайынан биһи колледжка преподавателлэр араас коллекциялары оҥорон, араас конкурстарга кыттан миэстэлэһэллэр. Онтон дьэ Якутия мастеровая диэн дьаарбаҥка Якутия буолар дии мастеровая биһиэхэ. итиннэ наар кыттабыт, колледж наар кыттар. Биирдэ туу көтүтэ илик. Ээ биирдэ дьаарбаҥканы көтүтэ иликкит. Онтон эн Октябрина бэйэн кыра эрдэххиттэн маннык айар айар эйгэҕэ сыстыгастааххын. То уруккаттан кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуубун. Ол иһин ити уруһуй туоҕун таллаҕым дии үөрэҕин. Үлэбин сөбүлүүбүн, наһаа үчүгэй. Студеннар кытта үлэлиир. Итинти графика хайысхата туох уратылааҕый? Кини маннык арый көнө линияларынан туттуллан бырабыллардаах буоллаҕа Аха, станковая графика диэн, станковая живопись диэн бар дии. Аха, живописьтар буоллаана масланан үлэлииллэр. Биһиги буоллаана станковая графика диэн станокка оҥоробут. Ол аата бэчээт буолар. Бэчээт арааһа элбэх эмиэ. Туох ксилография да диэн баар, офорт баар, линогравюра диэн баар, литография диэн баар. Ол оннук арахсар. Мин буолааны черно-белый хара маҕан дьүһүннэри туттан уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Итиннэ көстөрө буолуо. Дипломнай үлэм мифы саха диэн. Ол ол эбэтэр били саха мифологиятын тула ырытыы диэн буолар. Онно барыта киирэр. Били инне ханнык туох уруһуйданан? Ити булана ксилография олорбуттар маска бечать турар. Типографская красканнан. Туохтар уруһуйдаатыҥ? Ый кыыһа баар иннэ. Ойуун баар, удаҕан үҥкүүлэрэ баар. Онно били байанай баар. Уонна биир эмиэ туйарма куо. Биэс. Биэс хартыына. Хартыына диэн буолар дии. Ити дипломный үлэм. Руководителем Шапошникова Туяра Ефимовна этэ. Чөбай учууталлар үөрэммиппит. Рахлеева Мария Афанасьевна биһи кураторбыт этэ, ити художник. Үөрэммит сылларымтан наһаа үчүгэй этэ. Ити АГИКИга үөрэммит. АГИКИга бүтэрбитим аһаа. Уруһуйу тугун идэтин онно бүтэрбитим. Онно бүтэрбитим аһаа. Сөп. Чыгыны курдук килейдээн иһэбит. Килейдээн иһэбит. Бардыбыт. Онно бу манан түмүктээн кэбиһэбит. Түмүктээтибит. Онтон маннык курдук буолар Оны маннык пороллуон наада. Бэҕэ татылаһыкын либо маннык дьиэҕитигэр уже баар буоллаҕына маннык наада. Пороллон бу маны уже маны иһигэр килиэйдиирбитигэр момент килиэйи туттабыт. Бу маны түгэҕэр эрэ кыратык биһэбит. Көрдөрүөхпүт эрэ маннык хайа кутум. Ортотунан дии? Ортотунан эрэ. Уонна маннык Бу маннык курдук буолар. Тутан баран манна уган кэбиһэбит. Сибэн кэбиһэбит. Илиибитинэн маннык көннөрөн биэрэбит уонна. Маннык мээчик курдук. Тутан баран. Ылсар буллаҕа. Ылсар бэт түгэҕэр. Үчүгэйдик хайаатын дьэ маннык харандааһынан хайаан биэриэххэ көннөрөн. Ээ. Төгүрүк формаланыан наада буллаай. Кытыыларынан. Онтон те прикладной искусствоҕа устудьуоннаргытын устудьуоннаргыт тугу оҥороллоруй холбура? Ага, прикладной декоративно-прикладной творчествоны үөрэтэбин дии. Аха, ол онно араас эмиэ оҥоһуктар оҥороллор. Уруһуй да буолуон сөп. Онно туох эмиэ маннык натуральный кожанан оҥоһуктар оҥоруохтарын сөп. Уонна туох бээлэрэ сөбүлүүр туохтарын эмиэ оҥоруохтарын сөп. Бээлэрин семестрынан идеяларын обязательно киллэриэхтэрин наада. Дизайнер буолаллар бу дии. Ол иһин бээлэрэ айбыттарын иһин биир киллэриэхтэрин наада. Оннук оҥороллор. Сөп, маннык курдук буолла. Бу инник үчүгэй буолла. Онно билигин быатын оҥоробут. Быатын оҥорорбутугар бу икки маннык иччэрим. Бу хараҥа уонна сырдык. Тугу маннык эрийэ тутан бараммыт. Икки кытыытыгар сыһан кэбиһэбит. Бу манан ордук. Бу манан. Бастаамын килиэтиибит. Килэйдэн баран. Ото бу маҕан килэй кэнники көстө сылдьар буолар дуу? Оны бүөлүөхпүт. Бүөлүөхпүт. Курдаҕына иһин прозрачный буолар буолуо. Курдук тута түһэбит. Наман кэрийэбит. Эрийэн кэрийэбит. Онно бу биир өттүтүгэр утарыта да эмиэ сыһарабыт уну наһаа уһун буоллаҕына мын кырыйан биэрэбит. Оччо курдук буоллаҕына сөп буолар. Онон утары өттүтүгэр килиэйдээн баран тута түһэбит. Тута түһэбит, кыратык сыстыан наада. Бу упсанан ипова килей олус туһалаах диэххэ киһи барта. Натуральный кожан кытта үлэлиир көчүүй. Бу ордугун кырыйдым. Кырый. Уонна бу маннык туохтарыламмыт, бу кытыыларын бу курдук сыһаран биэрэр. Ээ, аха. Туттаран бүөлээн биэрэр Бүөлээн биэрэр. Эрдэ маннык бэлэмнэммит заготовкалар бааллар. Дьэ бу тирии ордугуттан туһаҕа барда тахсар. Сыһаран биэрэбит. Уонна таарча тутар да буоллаат. Аха, курдук. Тутар. Онтон буоллаҕына хайыыбыт. Хэбирдэхтэрин уже сыһаран киирэн барып, эрдэттэн маннык лекалалар бааллар. Маннык лекала оҥорор ордук һэ. Онно оҥорон баран кожаҕа түһэрэн баран, эмиэ бу кытыыты маннык формалаан, хэбирдэх форматын таһаарабыт. Ити эмиэ барта пываанан кэлэн Аха, барта пыва. Э, аха, пыва буолар бути. Уонна бу маннык ылан объемнай буол биһиэнэ, ол иһин төбөтүн эрэ килиэйтиибит. Э, биир өттүн. Аха, биир эрэ Биир өттүн. Онно ыла маннык от отун быыһыгар маннык кыбытан кэбиһэбит. Отун быыһыгар маннык. Э, отун быыһыгар киллэрэбит. Көрдөрүөххэ маннык канахха. Киллэрэн биэрэбит. Уонна кини образыһы көрүөххэ дии, ити образыһы көрдөхпүтүнэ, били үс сэбирдэх биир иһиттэн таххар буолуохтаах. Ээ, дьэдьэн тугун курдук. Дьэдьэн тугун көрүөххэ наада. Оччоҕуна оччотугар миэнэ маннык буолар буоллаҕына? Аха, манан киирэн биэрэр. Манан киирэн биэрэр. Сөп. 2 мүнүүтэ курдук хаалла диэтилэр. Чабдан түргэн соҕустук көрдөрө охсуохпут. Бу отун быыһыгар ылан киллэрэн кэбиһэбит. Оччоҕуна билигин дипломниктардаах игин буолаҥын олох үлэн үгэнигэр сылдьар эбиккин дэ. Оннук. Сөп, дьэдьэннэрбитин. Аны дьэдьэннэри ылан маны клейдэн кээһиэххэ. Так, сибэккитин. Бары чараас Дьэдьэнин, сибэккитин. Бу дьэдьэнин эмиэ маннык курдук килэйдээбиэбит. Уонна буолаана бу умнастара буолар бу дьи. Бу маннык эмиэ ыраах дьаллар маннык курдук. Маннык эмиэ отум хэбирдэхтэрин быыһыттан тахха. Ээ, аха, чэ биир дьэдьэни килэйдээн көрдөрүөххэ. Уонна киэргэтиитин ити бу мантаннан божья коровкалары Бу бэйэтэ хыстар хотуобай туттар. Декор буолар. Декор. Так. Ага. Сөп, чэ бу курдук ой, түһэн хаалла. Бу курдук ыаҕыйа инньэ уурар ыаҕыйа маастар-кылааһын Октябрина биһиэхэ уонна эһиэхэ күндү көрөөччүлэр көрдөрдө. Октябрина инникитин үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, айар үлэҕэр оттон эмиэ ситиһиилэри. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.